Di dalam sebuah syair, Asy-Syaikh Al-Imam Nasiruddin Al-Baghdadi rahimahullah taala, beliau mengatakan, "Iza kana hadza kafiran, iza kana hadza kafiran jaa zammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada." Ketika orang kafir Orang kafir ini adalah ditujukan kepada Abu Lahab. Siapa? Siapa? Abu Lahab. Yang dimana Abu Lahab ini sudah dilaknat oleh Allah, dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala fil jahimi mukhallada. Fil jahimi mukhallada. Dia kekal di dalam neraka. Kekal dalam neraka itu. Ata annahu yaumal isnaini daiman. Silakan. Yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada. Lis-sururi Ahmada. Maka Abu Lahab ini dia kekal dalam neraka dan dia dicap oleh Allah Subhanahu wa taala, dihukumkan selama-lamanya masuk neraka. Paman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaumal Isnain, tapi pada setiap hari Senin itu yukhaffafu anhumul azab masruran bi Ahmada. Karena Nabi kita Abu Lahab laknatullah alaih. Abu Lahab ini dia pernah gembira setiap hari Senin, dia diringankan daripada azabnya. Sampai-sampai gembiranya itu mempunyai daripada budak yang namanya Suwaibah Al-Aslamiyah. Suwaibah Al-Aslamiyah ini pernah menyusui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu gembiranya dimerdekakan Suwaibah itu, hari itu dimerdekakan. Fama zanna bil abdi allati kana tulu umruhu. Lantas bagaimana menurut kalian, kata beliau ini, orang yang mana sepanjang hidupnya itu, seorang hamba yang sepanjang hidupnya ini, dalam kehidupannya itu masruran wa mata muwahhida, dia senantiasa seumur hidupnya dia gembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia rindu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia cinta dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia merindukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Abu Lahab saja pernah satu kali gembira dengan Nabi Muhammad, itu diringankan daripada azabnya. Bagaimana orang yang bertauhid kemudian mati bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyebutnya, senantiasa berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini luar biasa. Ini hari ini kita masa-masa kini. Makanya ada kisah dalam I'anatul Talibin. Kisah itu ada di juz 3. Kisah seorang pada zaman Harun Ar-Rasyid, beliau menjadi presiden waktu itu. Ada seorang pemuda ya, di mana di kota Basrah itu seorang pemuda ini dicap dia orang yang ahli maksiat, orang yang ahli durjana, dicap di masyarakat itu orang kada baik. Berjalannya daripada hari itu seorang pemuda dia senantiasa apabila masuk di bulan Rabiul Awal seperti ini, kalau sudah masuk bulan Rabiul Awal, dia senantiasa mengambil bajunya yang terbaik, kemudian berharum-harum, memuliakan, membesarkanlah pada saat bulan Rabiul Awal kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya.
Maka itu si pemuda tadi dia besarkan, dia agungkan, dia buat daripada walimah ihtifalun maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bacakan daripada membaca bacaan daripada Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat ceritanya, itu orang tuh meninggal dunia. Meninggal dunia. Pas meninggal dunia, tidak ada yang mau urus jenazahnya karena anggapannya itu orang yang ahli maksiat. Ada yang mau urusnya, terkecuali keluarganya. Ketika keluarganya diurusnya, maka setelah itu dikuburkanlah. Dikuburkan itu si pulang tadi itu. Maka ada apa namanya? Ada suara yang tidak tahu kita datang dari mana itu, tidak tahu datangnya dari mana. Apa suara itu? Apa dia katakan? Saksikanlah katanya. Ishhadu anna fulan waliyun min awliyaillah. Saksikanlah bahwasanya itu katanya kekasih Allah, kekasihku kata orang daripada orang yang berbunyi tadi itu. Ada bunyi. Ada suara. Itu adalah kekasihku katanya. Kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah seorang wali. Setelah dikuburkan, masuk ke dalam kubur, maka di antara yang menguburkan ini ada yang bermimpi. Ada yang bermimpi. Mimpinya itu si pemuda tadi diberikan tempat oleh Allah Subhanahu wa taala, tempat yang sangat baik. Bajunya dengan baju sutra, kemudian ditempatkan yang penuh dengan kenikmatan. Intinya itu adalah kenikmatan dalam surga. Lalu orang berkata kepada orang tersebut, "Wahai pemuda, dengan apa engkau mendapatkan kemuliaan itu? Bagaimana Allah Subhanahu wa taala meletakkan kamu dalam kemuliaan ini? Amalan apa yang kau lakukan?" Apa kata pemuda tadi? "Aku memang tidak banyak amalan ibadah. Tetapi aku katanya setiap bulan Rabiul Awal aku mengagungkan dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Diagungkan daripada bulan Rabiul Awal itu. Aku membuat daripada walimah, pembacaan daripada maulid. Inilah yang akan memberikan daripada aku di tempat yang ini. Jawabannya. Kemudian wassadaqah, bersedekah. Ya, barang siapa yang menginginkan daripada dia terselamat daripada kubur, maka hendaklah dia bersedekah. Banyak kita ini bersedekah. Makanya ketika orang bersedekah, itu harta kita itu, harta yang kita gunakan itu, ya, dia senantiasa mengatakan harta yang kita gunakan, kita infakkan itu, dia katakan, apa dia katakan? Kuntu qalilatan, fasirtu kasiratan. Kata hartanya. Harta itu berbicara. Dahulu asalnya aku ini sedikit, tapi ketika diinfakkan, disedekahkan, fasirtu kasiratan, aku menjadi banyak. Makanya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasat sadaqatin malin wa ma zadallahu izza." Tidaklah berkurang daripada harta itu, mana kasat sadaqat min malin, dan tidak bertambah daripada kemuliaan seseorang itu, terkecuali apa? Dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang mengeluarkan harta, dia bersedekah itu tidak akan menjadi jatuh miskin. Ada hampir jatuh miskin. Itu kata harta. Yang kedua, lakuntu faniyatan fasirtu baqiyatan. Ini harta ini hancur nantinya. Ini yang daripada harta ini menjadi fana apabila kita sudah meninggal dunia, tidak ada lagi kita miliki. Tapi karena disedekahkan, itu harta mengatakan fasirtu baqiyah, maka aku tetap bersama kamu katanya. Jadi harta yang digunakan itu bersama dengan kita. Sampai bukan hanya di dunia, sampai ke akhirat. Kemudian yang ketiga, kuntu tahfazu fasirtu ahfazu. Sebelum disedekahkan harta itu, engkau yang menjaga.
Engkau yang menjaga aku katanya. Tapi setelah daripada disedekahkan, sekarang berpindah aku yang menjaga engkau. Itu harta. Sampai-sampai Nabi SAW katakan, ittaqun nar walau bisyikki tamratin. Takutlah engkau kepada neraka, walaupun engkau bersedekah, keluarkan hartamu, walau separuh kurma. Separuh kurma. Ini hadis bukan untuk orang sugih. Kalau orang sugih, kalau orang kaya mudah, walaupun sekarung kurma gitu bisa. Tapi orang yang tidak mampu tuh, orang yang miskin, masih kemiskinannya masih dia bisa mengeluarkan sedekah, itu hebat. Ini hebat lagi apa? Hebat lagi ketika misalnya dia bersedekah, kemudian kita menerima sedekah nih, misalnya kita diberi orang. Pada saat kita memerlukan itu, misalnya katakanlah ya korma lah, atau mungkin ampalam misalnya, atau pelem misalnya, kita diberi satu. Tapi pada saat kita membutuhkan itu, kita ingin makan, kemudian kita berikan daripada saudara kita, itu lebih hebat lagi tuh. Hebat lagi tuh. Kemudian wa qiraatil Quran, dan membaca Al-Quran. Baca Al-Quran. Ini Al-Quran dibaca. Iqra'ul Quran. Iqra, kata Nabi SAW, Iqra'ul Quran. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ahli. Qala Nabi SAW. Bacalah daripada Al-Quran. Baca daripada Al-Quran. Karena sesungguhnya Al-Quran itu akan datang nanti pada hari kiamat, syafi'an li ahli, akan memberikan syafaat kepada orang yang membacanya, kepada ahlinya. Makanya pembahasan yang lalu itu, orang yang ahli Quran itu bukan hafal Quran, lalu setelah itu dia tidak membaca Al-Quran, lalu setelah itu tidak murajaah lagi, kemudian dia tinggalkan Al-Quran, bukan itu yang ahli Quran. Orang yang ahli Quran itu secara spesifiknya adalah orang yang hidupnya senantiasa tidak mau berpisah dengan Al-Quran. Orang yang senantiasa setiap saat berinteraksi dengan Al-Quran. Orang yang senantiasa menghubungkan dirinya dengan Al-Quran. Orang yang senantiasa mengambil rujukan isinya dalam kehidupannya Al-Quran. Itu yang ahli Al-Quran. Orang ahli Al-Quran tuh nggak mau berpisah dengan Al-Quran. Al-Quran saja senantiasa. Al-Quran dia senantiasa baca. Makanya dikatakan para ulama, apa yang menyebabkan daripada hidup seseorang itu gundah, gulana, gelisah. Kenapa? Di antaranya adalah qara'tumul Qur'an walam ta'mal biha. Engkau membaca Al-Quran tetapi engkau tidak mengamalkan isi Al-Quran. Isi Al-Quran pada diamalkan. Na'udzubillah min zalik. Diperintahkan untuk apa? Untuk beribadah, engkau tidak beribadah. Diperintahkan untuk sembahyang, engkau tidak sembahyang. Diperintahkan untuk menunaikan daripada zakat, engkau tidak tunaikan zakatnya. Tidak mengamalkan isi Al-Quran. Maka itulah menjadi sebab hidup kita senantiasa gelisah. Hidup kita senantiasa tidak ada arahnya. Tapi orang yang senantiasa rujuk kepada Al-Quran, kembali kepada Al-Quran maka hidupnya akan tenang. Kemudian yang keempat adalah kasrat tasbih, dan membaca senantiasa tasbih. Makanya penting kita senantiasa tasbih dong. Ya. Kemudian fa inna hadhil asya tudhi'ul qabri wa tuwassi'uhu. Karena sesungguhnya 3-4 perkara ini akan memberikan daripada sinaran dalam kubur. Bersinar kubur kita, dan Allah luaskan kubur tersebut, diluaskan oleh Allah. Adapun daripada wa ammal arba'a allati yastana biha, ya. Adapun yang 4 perkara yang harus ditinggalkan,
yang harus dijauhi, ya, pertama adalah fal kazib, berdusta. Kemudian yang kedua wal khianat, berkhianat. Kemudian yang ketiga an-namimah. An-namimah. An-namimah ini adalah adu domba. Bicara di sini, lapor ke sana tuh. Bicara di sini lain, lapor di sini lain. Kan pernah saya ceritakan itu dalam kisah. Bagaimana bahayanya namimah. Kemudian yang keempat adalah yang menyebabkan siksa kubur itu al-baul. Al-baul. Satu aja. Artinya al-baul ini buang air kecil. Ya. Karena bahaya nih. 4 perkara ini yang menyebabkan daripada siksa kubur. Kan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam satu ketika Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan para sahabat marral apa namanya? Beliau tuh lewat daripada 2 kuburan, biqabarain, 2 kuburan. Maka yang satu ini disiksa, yang satu juga disiksa, kedua-duanya disiksa. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengetahui daripada ini. Keadaan orang yang disiksa. Maka Nabi Muhammad SAW, wahai sahabatku, tahu nggak apa yang menyebabkan daripada orang yang dalam kubur ini disiksa? Apa yang menyebabkan daripada orang yang dikubur ini disiksa? Yang satu kubur, yang pertama adalah, kata Nabi SAW, dia adalah yamsi bin namimah. Dia berjalan dengan an-namimah, suka mengadu domba, diazab. Kemudian fa'ammal akhar, adapun yang satu kuburan yang ini adalah, yang satunya ini, kenapa? Dia wala yastatiru minal baul. Dia, perhatikan ini. Dia tuh kencing. Dia BAB kah? Kencing kah? Berak kah segala macam? Dia tidak bersih, tidak membersihkan sebersihnya. Sehingga apa? Sehingga menyebabkan sholat tidak diterima. Ini gara-gara bekami aja. Faqad ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala tanazzahu 'anil bauli fa inna 'ammah azabul qabri minhu. Ya. Hendaklah kalian itu senantiasa berhati-hati, kemudian membersihkan dengan sebersih-bersihnya. yakni ketika engkau buang air kecil, ketika engkau buang air besar.